Bwa Numa n'umukobwa akunda Uburundi, umukobwa akunda ubumwe, umukobwa akunda ibikorwa, akirinda uwumukorakora atamukoye. Reka nikore mu gahogo, ntakambe ntakambire sokura soboke yame yamama atere ivyatsi urwaruka ruzinduka rwigaramiye ku marigara aho kuzindukira ku bikorwa, rwafatwa n'inzara rugatangura kugaragurika. Soboka sokuru utere ivyatsi abantu bagikebakeba bitwaza ya migani ngo ikiyago gisumba ikivi kandi akazi k'ibwami kica uwicaye. Sogokuru yaranciriye umugani ati: "Mwuzukuru wanje, uwushaka umubirabira ku kandi uwushaka umuca acika ijoro." Nimuze Barundi, Barundi kazi, na cane cane urwaruka rwo Burundi bw'ejo, dushire inguvu hamwe, dukore tutiziganya, dukorere Uburundi bwo mpetso yacu, tureke kwama tuja gukobokera ibuhanzi bukoba ngo tugiye gukorera amahera. Nimuze twubake Uburundi bw'ejo burangwamwo iterambere, tujye ikiremve twirashe ko twinwera umuhondo w'amahondo n'akarenga umugabo nyamugabo ntarota aja gusegerereza. Izi mbega nazo mukumbera wobesheranye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'Uburundi, we yatanguje amakoperative, aho tubona kunguko tugeze ku munwa wose ukaronka ico urya, nawe umufuko nawe ukaronka amahera. Nasaraye nasamye nibagira gukebura uburu gukebura urwaruka ko dutegerezwa kuvyara abana bake dushoboye kurera, igihugu kizoshobora kuvuza kandi kigasomesha amashu narirya muri nyambo na kazoza bazoba biga ku buhinga buhanitse. Ndaciye ku mayange jewe umukobwa wa ntavugira ivyoba. Mwiriwe kamwandanga z'Uburundi, ndi inkingi y'imbona kazoza, ubumwe, ubumenyi, impano vyanje n'ingabire ku Burundi.